And jere int, vignude de Judee, che ur insegnavin ai fradis cussì: Se no si faseis circuncidi seont l'usance di Mosè, no podeis salvâsi. Stant che Pauli e Barnabe no jerin lafè d'acordo e a contindevin al ultin fin cun lôr, si distinà che Pauli e Barnabe e cualchidun altri a lessin a Gjerusalem dai apuestui e dai anzians, par disberdeâ la cuestion. E cussì, compagnâts par un toc de glesie, a passarin pe Fenice e pe Samarie, contant de conversion dai paians e semenant contentece in ducj i fradis. Rivâts a Gjerusalem, a cjatarin udience te glesie, tai apuestui e tai anzians, e ur contarin dut ce che Diu al veve fat midiant di lôr. Ma cualchidun dal partît dai fariseos, che a vevin acetade la fede, al tacà a dî che si veve di circoncidiu e di comandâur di stâ a la leç di Mosè. Alore si derin dongje i apuestui e i anzians par disberdeâ cheste cuestion. Dopo di vê resonât a lunc, Pieri al jevà sù e al disè: Fradis, o saveis che ancjemò sul imprin Diu al à fate une sielte fra di nô, par che i paians a scoltassin de mê bocje la peraule dal Vanzeli e a rivassin a la fede. E Diu, che al staze i cûrs, al à testemoneât par lôr, dantiur ancje a lôr il Spirtu Sant compagn di nô. E nol à fate nissune diference di sorte jenfri nô e lôr, smondeant il lôr cûr cu la fede. Parcè mo veiso di tirâ ancjemò a siment Diu, volint meti sul cuel dai dissepui un jôf che ni i nestris vons, ni noaltris no vin vude la fuarce di puartâlu? Nô o crodìn di jessi stâts salvâts mediant de gracie dal Signôr Jesù, e compagn identic ancje lôr. Dute l'assemblee, cidine, e scoltà Barnabe e Pauli che a contavin dai meracui e dai spiei che Diu al veve fat framieç dai paians mediant di lôr. Finît di contâ lôr, al cjapà la peraule Jacum. Fradis, scoltaimi. Simon al à dit che ancjemò sul imprin Diu al à volût sielzisi jenfri dai paians un popul pal so non. Cun chest si cumbinin li peraulis dai profetis, come che al è scrit: Dopo di chestis robis, o tornarai e o dreçarai la tende di Davide che e jere colade. O sistemarai ce che si è dissipât e o tornarai a tirâle sù, par che ancje chei altris popui a cirin il Signôr e dutis li gjernaziis che al è stât clamât il gno non su di lôr. Al dîs il Signôr che al fâs chestis robis cognossudis di simpri. Par chel jo o pensi che no si à di tormentâ i paians che si metin cul Signôr, ma dome ordenâur di stâ vuardâts des porcariis dai idui, de sporcjetât, dai nemâi scjafoiâts e dal sanc. Che di fat a son agnorus che Mosè lu predicjin in ogni citât, stant che lu lein ogni sabide tes sinagoghis. Alore i apuestui, i anzians e dute la glesie a pensarin ben di sielzi cualchidun di mandâlu a Antiochie, insieme cun Pauli e cun Barnabe. Jude, che i disevin Barsabe, e Sile, oms une vore puartâts dai fedei. Ur consegnarin cheste letare. I apuestui e i anzians a saludin i fradis di Antiochie, de Sirie e de Cilicie, che a jerin paians. O vin savût che cualchidun dai nestris, cence che ur vessin dade incariche di sorte, a son vignûts a fâus stâ mâl cui lôr discors, savoltant i vuestris cûrs. Alore o vin distinât, ducj insieme, di sielzi un pôcs di lôr e di mandâusai insieme cui nestris cjârs Barnabe e Pauli, omins che a àn vodade la lôr vite al non dal nestri Signôr Jesù Crist. O vin mandât partant Jude e Sile, che us contaran ancje lôr chestis robis a vôs. O vin decidût, il Spirtu Sant e nô, di no metius intor nissune altre cjame, fûr di chês robis che propit a coventin, di stratignîsi des cjars sacrificadis ai idui, dal sanc, dai nemâi scjafoiâts e de sporcjetât. O fasareis ben duncje a stâ vuardâts di chestis robis. Mandi. Alore si saludarin e a lerin jù a Antiochie e i consegnarin la letare a dute la comunitât dade dongje in semblee. Finide di leile, si indalegrarin pal bon spirt che ur dave. Jude e Sile, che a jerin profetis ancje lôr, cuntun lunc discors ur derin cûr e fuarce ai fradis. Passât un trat di timp, i fradis ju mandarin indaûr cun ogni bramazion di pâs e a tornarin di chei che ju vevin mandâts. Pauli e Barnabe, invezit, a restarin a Antiochie insegnant e predicjant, insiemi cun tancj altris, la peraule dal Signôr. Dopo cualchi dì, Pauli i disè a Barnabe: Tornìn a cjatâ i fradis in dutis lis citâts là che o vin predicjade la peraule dal Signôr, par viodi cemût che a stan. Barnabe al voleve menâ daûr si ancje Zuan, che i disevin Marc. Ma Pauli al pensave che nol jere il câs di menâsi daûr un che ju veve implantâts in Panfilie e che nol veve volût dâur une man te lôr vore. Il contrast al fo tant grant che si dividerin un dal altri. Barnabe al menà daûr si Marc e si imbarcjà par Cipro. Pauli, invezit, si sielzè Sile e al partì racomandât dai fradis a la gracie dal Signôr. E scjavaçant la Sirie e la Cilicie, ur dave gnove vigorie a lis glesiis.